Begitu hebat Tuhan memelihara kehidupenndu, e maka enggo banci sikap enda kerina, e maka bas si e kataken bujur man Tuhan. Jingkat ka kam, ndahi dahin kalimbubunta. Tadi pagi, rumah ini sudah dibuka kunci dalam nama Tuhan Yesus, dengan harapan berkat Tuhan ada di tempat ini. Sada nahari, o beru Ginting, ja kam nda kerina. Ya, angkat tangan. Malemlah atendu ngiani rumah si mbaru enda. Ersangapna kam ngiani rumah si mbaru enda. Galang rumah enda, meriah ukurta. Selamat man bandu, enggo banci ngelitken rumah enda bagenda jilena. Tuhan si masu-masu kam sada keluarga, tambah-tambahkenna kesehaten, bage pe rejeki man bandu. Kami tentu kalimbubundu, meriah ukur kami. Selamat kam ngingani rumah enda. Sehat-sehat kam terus. Bujur ning kami bas kesempaten enda, erkite-kiteken enggo sempatkenndu waktu mulai dari pagi-pagi kita jam 7 buka kunci, terus lit ibadah singkat, ngasa seh paksa enda tampak denga kam jadi kerina kundul. E maka ning kami bas kesempaten enda, kami labo beluh ersemulih man bandu sekalak-sekalak, tapi tek kami maka Dibata si masu-masu kam kerina bas dampar kegeluhenndu, khususna bas jabu lepas jabu.